Tini 6 tarik July 2020. Chini takhuk Jindal Debbarma, Amtoli Para, Takarjala. Bo khoroksa Tipra Mothani active worker tongmani. Bo miya horo stroke wngkha, tamo wngkha, tini phungaini 7ta somoio bono dagarwi naikha hinkhe bono thwi kwrak mankha. Aboni loge loge no chwng khobor mankha hinkhe chwng jotono phailaikha Tipra Mothani wngwi. Chwng bono bini atmano last ontyestikriya nainani bagwi chwng oro phailaijak, oro Tipra Mothani wngwi. Chwng belai kha khamlaijak. Bo hai active worker khe Tipra Mothano, dophano hamjaknai, jatino hamjaknai. Bo hai borok tini o prithibini bidai jalangkha. Chini oro ri chwngwi chwng bai kwrwikha. Bini atma santi wngthung. Sorgo thangwi bo bini nok nukhungo tongnai, bini buma, buphayung, bini baisong, ba bahanok bwsong, borok sontosto poribar rokno chwng belai chini thani kha kaham ba kha khamani yapharo. Tamni hinkhe mo hai jorao bo kebo kaijakya, bo bini o boyos bo takhuk kaijakya, boyos wngkhana prai 40 borok wngkhana. Haiphano bo takhuk songsar khe bo, family khe bo, mo hai borok khosok thwima bai chini Tipra Motha, chini Bubagrani dol wngwi chwng kaisa boldamo tongma bai chwng abo kaisa chwng khala khala wngjakha, ebong chini great loss abo. Boni bagwi chwng jotono kha khamlaijak, chwng jotono bwkha omo wnglaijak, bwkha kha khamlai thanglai chwng Tipra Mothani wngwi. Nini atma santi wngthung, omo wngthung, chwng omono nai. Hingke kaisa swngmung, Tipra Mothani tei bono bini nukhungno chubana rok bo bahai rok kuno tang bwtang rok tong? Oboisoi, Tipra Mothani wngwi chwng bono, tini chwng bono o tei dini ya sak borok to ubas tongna nangnai, omo karonne 1000 rang ri rigrakha. Boni bole bo tei dini bro samung tangnai rok, bini sraddho samung tangnai rok no chwng kisa misa ja party chwng chuba. Acha, belai no hambai.